Genesis bung som li pakwa. Ti chuan Jacob pa chuan a fapa te chu kova heti hian soya. Ni nun hunga te in chunga thil la thleng tur chu ka hril theina tur chewin ronin khom ro u. Nang ni Jacob a fapa te u ronin khom ula ngai thlar u. In pa Israel a thu hi ngai thlar u. Reuben nang hi ka fatir ka thil di theina ka chakna ra masaberini. San ber na le thu nei ber na chu ita ani. Nima sala tui angang het lo ini. Chum nun ber na chu inei lovang. Ipa khumpui ikai wangin. Chumilai chuan chu chu itibol hloa kamut na a akai kha. Simeon le Levia hi unaw ania. An khandai te chu thisen chuan a hriam hrei ani. O ka thlaraw nang zong anin ron na a chuan in rol ve su. Karo puina nang zong anin khom na a chuan tel ve su. An thin urin mi an thata. An ti mo in bong patha an chata. An thin urna chuan an sia dong ro se. Kol tak anisia. An thin rim na po chuan an sia dong ro se. Nun che tak anisia. Jacob hova chuan an ni chu kati thena nga. Israel hova chuan kati dar bokang. Juda nang zong iu naw ten an fakang che. Ikut chu ido te ngonga ingata nga. Ipa fapa te chu ima a an kunang. Juda hi sakay bak nei no ani. Kafapa isa se chu isho santa a. Akuna sakay bak nei pa angin aboka. Sakay bak nei nu ang bok si in. Tuin nge di thau nga ma. Lal tiang chu Juda laka abo lavanga. Rorel tu tiang chu akekar ata abo hek lavang. Silova local malo chuan. Nam tinin ama thuan oyang. Asa korno chu grep hruya atlunga. Asa bengtung no chu grep hrui thamia atlung boka. Asil fen te chu wain na asua. Apon chu grep thisena asuboka. Amit te chu wain ain adukanga. Aha te chu note tui aya ti varin a ombokang. Zebulun na hiyan ti finriat kama ommuna khwarang. Longchol na vaukam anianga. Aramri chu Zidona aniang. Isakara hi sabengtung chaktak beram huangkara bok ani. Chol chu tha in a ria. Ram chu nuamin a reboka. Tichuan englo puturin ako ki chu atiniama. Nathoka roiluyin siya loa alo omta a. Dana hianami te chu Israel namzinga nampakhat ni ve in ro rel sakang. Dana hi lam liana rule kalkonga rule rial. Achunga chuang zang thala tlader khopa sakor kya chuthin tu hi ani ang. Olalpa ichandam na chu kanga krenge. Gada hi ralin anbeyanga. Nima sila ani chuan anke artui lama abei zokang. Asira hi ai atha anga. Lal ei mi tui tak tak te ati chuakang. Naftalia hi zukpui chua ani. Thucha tak te asoi thi. Josepha hi peng ra du takani. Tui khurki anga peng ra du tak chu. Apeng le chong te chuan lungbang azam khua. Thalkap ho chuan ani chu na satakin antiretheya. Anka pa antiduta a. Nima sela ani thalmul chu khau takin a omrenga. Akut tha te chu Jacoba mi chaka kutati chak. Chute tang chuan beram veng tu Israel lungpui chu alo oma. Ipa pathian nangma chanpui tura engkim ti theya chung lam van mal som na te. Nuai lama bok reng tui thuk tak mal som na te. Nute le chun mal som na te a nangma mal som tu tur ngeya ti chakin a oma. Ipa mal som na te hian mitla tu te mal som na te chu chatuan tlang top ret thlengin akhum te zokani. Chung te chu Josepha lua a omanga. A unaw te nena ta ti rana oma chiwa chuan a omang. Benjamin hi jingne kau ham ani. Zinga chuan asase chu a eyanga. Tlai lama chuan a ralak chu a semang atia. Chung zong zong chu Israel nam som le nam ni te chu an nia. Chu thu po chu an ma ni mal soma an nena an pa thu soi chu ani. An mal som don tur tok ang zelin mal asom thewa. Tinan ni chu thuro achia. An nena. Kachipui te nena ruain ka omve don ta a. Hit me Efrona lavapuk. Kanan Rama Mamre zona Makpela lavapuk. Abrahaman phum na mun rawatan. Hit me Efrona laka alo chopa alea khan. Mitla tu te nena mi phum ve ang cheo. Chuta chuan Abrahama le anupui sari chu an phuma. Chuta chuan Isaka le anupui Rebeki chu an phuma. Chuta bok chuan le ayi ka phuma. Lo le achunga puk om chu heta thla te laka le ani atia. Tin Jacob chuan a fapa te nena thurawa chia zo chuan
age te chu khuma a langkaya a thlara wa thla a chipui te nena chuan hruain a ve ta a Genesis bung songa tin Josepha chuan a pa ma ya si a tra a fo pa tin Josepha chuan a chia lo dam doi thiam ho te chu a pa ruang troi theilowa siam turin thu a pe a ti chuan dam doi thiam ho te chuan Israel ruang chu troi theilovin an siam ta a ruang siam chung chuan ni somli a o a troi theilowa siam na chuan ni chu ti zat chu a o thin reng ani tin ni som sari chung zong ai gupta ho chuan ama chu an tra tin ama an tra ni te chu aral no chuan Josephan Pharaoh chung te chu a bia a imit katlun chuan khongai takin Pharaoh beng thriata chuan kapan ngai te kathidon ta kanan rama thlan ka lai sa a chuta ngei chuan miron phu mang che ti in chia mi cham tira chuti chuan khongai takin kapa hi mi han phum ti rang che tin ka local le mayang ati ti in soiro u atia ti chuan Pharaoh chuan chia cham tir che ang chuan ni pa chu han phum ta che atia ti chuan Josepha chu pa phum turin han kalta a tin Pharaoh chia lo zong a chung te jing upa te le ai gupta ram upa zong le Josepha chung te zong le a unau te le apa chung te chu nena an han kal ve a an fanau te le an beram rual te le an bong rual te chau chu Gosen rama chuan an hu chia tin an nena to lai lir te sakor chung chuang mi te an han kal ve a ti chuan polian tak mai an ni tin Jordan lui rala atada free zol chu an thlenga chuta chuan na satakin an tra chiama nisari apa sunna asiama tin chu mirama mi kanan ho te chuan atada free zola an miti sun chu an mu chuan hei ai gupta ho miti sun na satakani hi an tia chu wangin chu mi mun minga chuan Abel Misraim an vota a chu Jordan lui rala ani tin fapa te chuan atupek ang zelin an ti saka a fapa te chuan kanan rama an zon luta Abrahaman phum na mun ro atan hit mi Efrona laka a lo chopa a le mamre zona makpela lova puka chuan an phum ta ani tin Josepha chu apa a phum zo chuan ama le a unau te le apa phum tura anena han kal ve te zong nen chuan ai gupta rama an hole ta a tin Josepha unau te chuan an pa thi chu an ngai to in Josephan min huwa anga achunga thil kan ti sur zong phuba kha kan chunga hian alala kim se mayange o antia ti chuan Josepha ril turin thuan cha a ipa chuna thi ma khan heti hian Josepha nena khongai takin I unau te bo chiat na le an sul la chu ngai da mang che I chunga thil zong an ti sul na a ti in soi turani atia thumin pe a ti chuan khongai takin ipa pathian chia lo te bo chiat na chu ngai da mang che antia tin anena an han soi chuan Josepha chu atap ta a tin a unau te po chu an vakal ve a ama a chuan an bukhup ta hloma tin ngai te I chia lo te kan ni hi antia tin Josepha chuan an nena lau su pathian IOM kani nangni zongin ka chunga thil sual ti in ril ru ka nima sela pathian chuan voin ang hian midam tak nungdama chan himna tura thil tha a chantir aril ru zok alo ni sia chuti chuan lau su nang mani le in fanau te nen ka chom ze lang chu atia chuti chuan a thlamona tongkam thatakin a behloma ten Josepha chu ama le apa chung te nen ai gupta rama chuan an oma Josepha chu kumza le kumsom adama Josepha chuan Ephraim fa atu te khup thum amua Manasseh fa pa Makira fa te po Josepha mal chunga an pianga ten Josepha na unau te nena ka thidon ta nima sela pathianin aron kan nge yang chewa he ramata hi aron hruai chuakin Abraham ate Isaac ate Jacob ate nena che chama pek atiam rama a hruai chawang cheu atia tin Josepha chuan Israel thla te chu chia cham tira pathianin aron kan nge yang chewa ka ru te hi hetata in zon chho turani atia chuti chuan Josepha chu kumza le kumsom mi ani in athia tin arong chu troi theilovin an siama ai gupta rama kuanga anda ta a